Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Радионал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Продэкспо 2023 аз Хуссар Ирыстоны амалиуӕггӕнджытӕ хайад райсдзысты ацы ӕхсӕнадӕмон равдысты. Эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр. Дохтыртӕ банысан кодтой, рынчынты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Зымӕгон улӕфты ног сезон. Цъоны хъӕуы официалонӕй байгом хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн трассӕ. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн хыгъд радтой ивгъуыд азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмӕ радзырдтой сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Джиоты Ӕхсар банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕддагон политикон ведомствӕйы архайды сӕйраг хъусдард здӕхт уӕд Хуссар Ирыстоны стратегион ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмахастытӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Ацӕугӕ азы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон бафыстой 2012-ӕм 2025 азты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты программӕ. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ацы программӕйы бюджетон къабазы суагъӕйы фӕдыл. Куыст цӕуы Уӕрӕсейы регионтимӕ хъуыддагон ахастытӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл, банысан кодта Джиоты Ӕхсар. Президентӕн ма уыдон радзырдтой Хуссар Ирыстонӕн хӕларадон бӕстӕты ӕддагполитикон ведомствӕтимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Гасситы Знауыр куыд банысан кодта, афтӕмӕй минӕварад фыццаджыдӕр фӕнд кӕны нӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзтыл бакусын. Ацы фарсты фӕдыл ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтам лӕмбынӕг нывӕзт, загъта Гасситы Знауыр. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Барадхъахъхъӕнӕг органты ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы криминалон уавӕрмӕ. Фӕстаг къуыри цы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы мидхъуыддӕгты управлени фӕдагурӕн куыст кӕны Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл бирӕфатерон бӕстыхайы кӕрты срӕмыгъды фӕдыл. Инцидент ӕрцыд 14 январы изӕры ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕнӕзонгӕ ӕмбӕстаг срӕмыгъта рӕмудзӕн ӕрмӕг. Йӕ схъисты фӕстиуӕгӕн зиан ӕрцыд бӕстыхаймӕ ӕввахс урӕд ӕртӕ автомашинӕйӕн. Уыдонимӕ ма дыууӕ фатерӕн та ныццӕл сты сӕ рудзгуыты ӕвгтӕ. 15 январы та нӕузӕххонты уынгыл фӕндзӕвӕладзӕджы балкъонӕй рахауд 30-аздзыд нӕлгоймаг. Уый баластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ, фӕлӕ нал фервӕзт. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц ӕрцӕугӕ цауы аххосаг. Ивгъуыд къуыри республикӕйы территорийыл нысан ӕрцыд дыууӕ фыдракӕнды. Уыдон Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты архайдӕй ӕрцыдысты ӕргом. Хицӕн фӕткхалӕнтӕ саразыны тыххӕй цалдӕр адӕймаджы конд ӕрцыд бӕрндзинадмӕ. Уыдоны хсӕн иу адӕймаг наркотикон барадтӕй ӕнӕзакъонӕй спайда кӕныны тыххӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ацӕугӕ къуыри рабӕрӕг кодтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны 143 цауы. Бабӕлвырд ӕрцыд нозтджынӕй машинӕ скъӕрыны цау дӕр, ӕмӕ ахӕм шофыры ныхмӕ арӕзт ӕрцыд административон суагъӕтӕ. Фӕндагон-транспортон цау ӕрцыд Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндагыл. Автомашинӕ Тойота-йы шофыр Цхинвалы районы ӕхсӕаздзыд цӕрӕг нӕ сарӕхст ӕмӕ машинӕ дӕлбыл ахауд. Уый фӕстиуӕгӕн шофыр цӕфтӕй бахауд республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Ацӕугӕ къуыри республикӕйы фӕндӕгтыл нысан ӕрцыд дыууӕ фӕндагон-транспортон цауы. Авариты рӕстӕджы цӕфтӕ райстой дыууӕ адӕймаджы, уыдонӕй иу конд ӕрцыд республикон рынчындонмӕ. 11 январы ӕмбисӕхсӕв фӕндагон постон службӕйы патрулон экипаж Цхинвал-Дменисмӕ фӕндагыл ӕрурӕдта автомашинӕ ВАЗ-2114, кӕцыйы скъӕрдта 29-аздзыд ӕмбӕстаг, йӕ фарсмӕ та бадт Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы 38-аздзыд цӕрӕг. Машинӕ ӕруромыны рӕстӕджы уымӕн йӕ рудзынгӕй ӕддӕмӕ раппӕрстӕуыд ӕхсӕнгарз. Цау ӕрцӕуыны бынат басгарыны рӕстӕджы фӕдагурӕн управленийы кусджытӕ ам ссардтой Макаровы системӕйы дамбаца, ӕхсӕз нӕмыджы ӕмӕ наркотикон зайӕгой гӕн. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Цхинвалы районы фӕдагурӕн управлени бакодта уголовон хъуыддаг. Ческъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Февралы мӕйы та Мӕскуыйы байгом уыдзӕн хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нуӕзтыты ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2023-ӕм. Куыд ацӕугӕ азты, афтӕ та ныр дӕр равдысты равӕрд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны куыстуӕтты рауадзгӕ продукцийы хуызтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Равдыст байгом уыдзӕн ӕхсӕзӕм февралы Мӕскуыйы. Уым нӕ республикӕйы хайадисджытӕн организацигонд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд стенд национ экспозици, цыран нӕ амалиуӕггӕнджытӕн фадат уыдзӕн сӕ рауадзгӕ продукцийы хуызтӕ равӕрынӕн. Подразумевает, что будет стенд Юго-Южной Осетии как страна-участница. И на этом стенде мы приглашаем всех тех, кто хотят презентовать свои новинки, поучаствовать, представить. Это делается совершенно бесплатно для югоосетинских производителей. И рады будем, если кто-то заинтересуется. Продэкспо 2030-ӕм хайадисджытӕй сӕ иу уыдзӕн сӕн ӕмӕ карз нозтытӕ уадзӕн куыстуат Арес. Ацы ӕхсӕнадӕмон равдысты компани равӕрдзӕн ахӕм сӕнтӕ, кӕцыты уадзы базарадон маркӕ Сӕндон ӕмӕ Сӕнӕфсиры маркӕимӕ. Афтӕ ма карз нозтытӕ дӕр, уыдон та уагъд цӕуынц маркӕ Мӕсыг номимӕ. Йӕ рауадзгӕ продукци равдысты равӕрдзӕн сӕнуадзӕн куыстуат Ирон сӕн дӕр. Винодельня будет представлять винодельческую продукцию, коньячную свою продукцию, новинки, новые бренды. Пивоварня, конечно, радует, что у нас есть прогресс, и участниц от Южной Осетии уже все больше и больше. Ацы равдысты ма хицӕн стендыл равӕрд ӕрцӕудзӕн хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы продукци дӕр, кӕцы ацӕугӕ азы скуыста Ленингоры районы. Завод бӕгӕны ӕмӕ лимонад уадзы бынӕттон экологион сыгъдӕг донӕй. Уымӕн йӕ миниуджытӕ басгӕрст ӕрцыдысты Уӕрӕсе ӕмӕ Европӕйы лабораториты, цыран бабӕлвырд ӕрцыд йӕ бӕрзонд гъӕд. Пивоварня представит свое пиво. Три новые линейки. Это Ирыстон, национальная наша, в национальном стиле. Также будет Аланова бренд и третий Border Star. С такими тремя новинками выступит высокогорная кельтская пивоварня. Продэкспо Уӕрӕсе ӕмӕ Скӕсӕн Европӕйы хӕлцадон продуктты ӕмӕ нозтыты егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн фадат дӕтты сӕ рауадзгӕ продукци равдисынӕн. Нӕ амалиуӕггӕнджытӕн ацы равдысты хайад райсынӕн ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлон уавӕртӕ саразынц Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ бӕстӕйы базарадон минӕварад ӕмӕ нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрад. Бязырты Стелла, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ацӕугӕ азы кӕрон сытынг сты грипп ӕмӕ ӕндӕр инфекцитӕ. Хосгӕнӕндӕтты уыд бирӕ рынчынтӕ ӕмӕ медицинон уагдӕттӕ куыстой фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Ныр уавӕр фӕхуыздӕр. Дохтыртӕ банысан кодтой, рынчынты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Январы мӕйы райдианӕй сывӕллӕтты хсӕн фӕкъаддӕр карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц, банысан кодта хосгӕнӕн куысты фӕдыл сывӕллӕтты рынчындоны сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Туаты Инесса. Низ фӕлӕмӕгъдӕр ӕмӕ ныры рӕстӕджы рынчындоны ис 28 сывӕллоны. Уазалты афоны ацы нымӕц бирӕ нӕу, афтӕ ма рынчындоны нӕй уӕззау рынчынтӕ дӕр. В период роста заболеваемости обращений было, ну, до 200 в день. То сейчас, конечно, из 100 обратившихся где-то 15-20 только по острым вирусным заболеваниям. С конца октября до первых чисел января провели более 400 детей. И среди них достаточно тяжелые. Ацӕугӕ азы кӕрон сывӕллӕтты рынчындоны нал уыд сӕрибар бынӕттӕ ӕмӕ-иу рынчынты бахъуыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕндӕр хайӕдтӕм акӕнын. Уӕд рынчын сабиты нымӕц уыд сӕдӕйы бӕрц. Туаты Инесса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ низ уыд ӕртӕ хуызы. Мы не могли, конечно, верифицировать вирус гриппа, но по симптоматике у нас их практически 50% это был грипп. Один ряд вируса – это как ларингиты, то, что мы говорим, ложный круп, так понятнее. Второй ряд вируса обычный, где идет насморк, кашель. А третий грипп. По симптоматике она яркая, она сразу подъем температуры до 40, не поддается жаропонижающим средствам, головная боль, боль в глазных яблоках, значит, мышечные боли, суставные боли и вообще тяжелое общее состояние. Продолжается 2-3 дня, потом идет на спад. Катаральные явления вообще могут не проявиться, но, как правило, кашель все-таки проявляется. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕтты поликлиникӕйы куыст ӕххӕст кӕны штатон режимы, фӕлӕ декабры мӕй низ куы скарз ӕмӕ медицинон блоктӕ бирӕ рынчынтӕ куы уыд, уӕд медицинон персонал ӕмӕ пациенттӕ сымбӕлдысты ноджыдӕр иу проблемӕйыл. Туаты Инессайы ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕвддоны хӕтӕлыл ӕрцыд авари ӕмӕ медицинон центры ӕртӕ ног корпусы ахицӕн кодтой хъарм донӕй. Суть поломки, как объяснили мне, это изнашивание прокладок, истончение. Ну и они, наверное, начинают пропускать воду, и их в наличии нет. Поэтому прокладки будут 20 Туаты Инессайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, тӕвд доны хӕтӕлыл ӕрцӕугӕ авари ӕввахс рӕстӕджы иуварс кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры ногӕй ӕвдыст цӕудзысты тымбыл фынгтӕ, кӕцыты дзырд цӕудзӕн нӕ царды хицӕн фӕдыздӕхӕнты актуалон темӕтыл. Уагъд уал ӕрцыд фыццаг тымбыл фынг, кӕцыйы тӕрхон цыд ирон литературон ӕвзаджы проблемӕтыл. Телевизион проект Тымбыл фынг ногӕй уагъд цӕудзӕн нӕ телеканалы эфиры. Эксперттӕ, ӕхсӕнадон, политикон ӕмӕ культурӕйы къабазы архайджытӕ проекты фӕлгӕтты ныхас кӕндзысты социалон нысаниуӕджы фарстытӕ ӕмӕ нӕ царды ӕндӕр актуалон проблемӕтыл. Фыццаг алӕвӕрды дзырд цыд ирон литературон ӕвзаджы райрӕзтыл. 1924 азы ӕнудӕсӕм августы Цхинвалы Ирыстоны дыууӕ хайы ахуырадон ӕмӕ культурон къабӕзты архайджыты иумӕйаг съезды фидаргонд ӕрцыдысты ирон литературон ӕвзаджы нормӕтӕ. Равзӕрст ӕрцыд ирон диалект цы дамгъӕ дзурынимӕ. Уӕды рӕстӕджы райсгӕ нормӕ ничи аивта, фӕлӕ абоны онг дӕр цӕуы быцӕу, ӕгӕрыстӕмӕй, зонадон ӕхсӕнады минӕвӕртты хсӕн, кӕцытӕн сӕ бон нӕу иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Хъазиты Мелитон банысан кодта, зӕгъгӕ, диалектмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, мах не ппӕт дӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм не взаг ӕмӕ йыл дзурӕм сӕрибарӕй. Ӕмбырдтӕ чи уадзы, уый хӕсджын куыд у, ӕмӕ нӕ паддзахадон ӕвзагыл дзура. Уый та кӕд нӕ зоны литературон ӕвзаг, уӕд ныхасы здӕхтыл дӕр дзурӕд, уым диссагӕй ницы ис. Президент фӕдзуры ныхасы здӕхтыл, мӕ цы кӕны? Мӕ хорз хъуыдытӕ дзуры. Мӕ йӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ иронау дзуры ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ алчидӕр хӕсджын у, ӕмӕ дзура нӕ паддзахадон ӕвзагыл, нӕ националон ӕвзагыл уӕлдайдӕр ахӕм бынӕтты чи нӕ уыд. Профессор Битарты Зоя тымбыл фынджы хайадисджыты хъуыды аздӕхта рекламӕты ӕмӕ баннерты цы рӕдыдтытӕ вӕййы, уыдонмӕ. Мӕнӕ баннертыл фенӕм, Ног азы хорзӕх уӕд! Боны фӕстагмӕ ахӕм диссаг никуыма федтон. Уӕ у бирӕ у нымӕц. Ӕмӕ сымах куы зӕгъӕм, уӕд уый у уыцы уӕ. Ӕмӕ сымах никуы дыккаг цӕсгом бирӕон нымӕцы йӕ кӕрон у т. Ӕмӕ бирӕон нымӕцы ӕртыккаг цӕсгом та уӕнт. Иуон нымӕцы ӕртыккаг цӕсгом у дӕ уӕд. Хомӕ хауи нал сахуыр кодта. Цас ӕмӕ дам интернеты цы нӕ тӕдзӕг, уый дам хафтамон, уый. Хомӕ райсӕт морфологи, боны фӕстагмӕ, бобонка медойты мӕрдты рухсагӕн, уый дӕр ӕй ратӕлмац кодта, сарӕзта уыцы морфологи, нӕ райсӕт ме бакӕсӕт. Дарддӕр программӕ Тымбыл фынг уагъд цӕудзӕн ӕндӕр актуалон фарстытыл: культурӕ, ахуырад, спорт ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты цы проблемӕтӕ ис, уыдон фӕдыл. Тедеты Роза, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕйы цӕрджытӕ уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу Цъоны къахдзоныгътыл бырыны трассӕ байгом официалон ӕгъдауӕй. Ам фӕллад суадзынӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый тыххӕй у нӕ исӕн къорды радон ӕрмӕг. Ралӕуыд ӕцӕг зымӕгон активон улӕфты рӕстӕг. Цӕрджытӕ се вӕрд бынӕттӕй систой къахдзоныгътӕ, дзоныгътӕ ӕмӕ сноубордтӕ. Цъоны хъӕу официалонӕй гом ӕрцыд къахдзоныгъты курорт. Цӕрджытӕн уый ӕрхаста стыр ӕхцондзинад. Ацы ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисон цауӕн уӕлдай бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг радта ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр. Сыгъдӕг цъӕх арв, ирд хур, лӕмӕгъ уазал ӕмӕ хуры тынтӕм ӕрттивгӕ мит. Хӕххон къахдзоныгъты курорт байгом кӕнынмӕ ӕрӕмбырд дзӕвгар адӕм, сӕ фылдӕр ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Алырдыгӕй хъуыст хъӕлдзӕг худт ӕмӕ миты хъӕпӕнты чи хъазыд, уыцы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба. Намӕди иу 30 адӕймаг уымӕй фылдӕр нӕ нӕ уыди. Абонӕй уӕхуыдтӕг дӕр уынут, бирӕ адӕм нӕм и. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ иуылдӕр чидӕриддӕр нӕм фӕкӕсын байдауы. Нӕ техникӕ дыууӕ нын кусы цъӕйы хицауы Баситы Валерӕ йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд фӕкастис нӕм тыхджын. Сезон байгом кӕнынмӕ ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ митыл бырыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Зӕрдӕм схуыдтӕн шолдароз розмордӕн фыццаг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Цъон. Хотя лижотыл дӕр никуы лӕудтӕн, нӕдӕр сноубордыл лӕудтӕн, ӕмбырын сноубордыл. Мӕнӕ хистӕр дӕр ошон ничи сноубордыл чи бирохӕ. О, мӕ мӕн ас лӕппутӕ мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын, кӕд уын носы хъуыддаг рымысыдысты мӕ кӕд уын носы хъуыддаг орозын кӕнын Ирыстонӕн. Мӕ цасӕн бон бирӕты иуылдӕр сӕхи тыххӕй кусын чосырон. Мӕхи та курӕг дӕн, кӕцын гӕнӕн ис, уӕд фӕкӕсӕд. Очень весело вообще, оторвались сегодня, да, отдохнули. Хорз мӕнӕ ахӕм бынӕттӕ ис. Сначала было, конечно, страшно, потом привыкли, как говорится. Эмаджи канат недорого кой, тала мӕхи зымӕ, тынг зын, бафӕлладӕй. Ног сезон байгом кӕныны размӕ ам баконд ӕрцыд стыр цӕттӕгӕнӕн куыст. Фыццаджыдӕр ам рауӕрӕх кодтой бырӕн фахс, ссыгъдӕгӕй кодтой дуртӕ ӕмӕ къутӕртӕ, арастӕй кодтой ӕмӕ ныр у ӕдас, афтӕмӕй улӕфджытӕн сӕ бон у ам сӕ уды ӕхцонӕн бырын. Ам арӕзт ӕрцыд дыууӕ трассӕйы къахдзоныгътӕ ӕмӕ дзоныгътыл бырджытӕн. Бӕрзонд рагъӕй рабырын кӕй нӕ фӕнды, уыдон уӕлӕмӕ ссӕуынц сӕхӕдӕг. Къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл чи рабыры, уыдон та хохы фахсмӕ ссӕуынц ратракыл, ома митыл цӕуӕн транспортыл. Уыцы бон Цъоны хъӕумӕ адӕм цӕуын райдыдтой райсомӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой изӕрдалынгтӕм. Ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, рӕстӕг куыд ацыд, уый. Ӕмӕ сӕ улӕфтӕй райстой стыр ӕхцондзинад. Райсом ӕрбацыдыстӕм, мӕ ӕрниугдарон нӕхи ирхӕфсӕм. Къадоц кӕнӕм, ма та исӕм, ма та ирбырӕм. Бацыдыстӕм сӕм къадоц кӕнынмӕ, ма федтам, куыд къадоц кӕнын сноубордтыл, ма нӕхи дӕр фӕндыди ма мах дӕр къадоц кодтам. Мах тынг радыстам открытиемӕ, мӕнӕ куы базыдтам, стӕй байгом кодтой, ӕрбайдыстам, мӕнӕ райсомӕй къадоц кӕнынмӕ, имӕ нӕхи ирхӕфсӕм. Митыл бырӕн сезон байгом кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты экстрим чи уарзы, уыдон дӕр. Хохы фахсыл бырӕн бынат арӕзт ӕрцӕуы ныр фӕндзӕм аз, ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ардӕм чи ӕрбацӕуы, уыцы зымӕгон улӕфтуарзджыты нымӕц. Мы живем в Москве. Снега ждали очень долго и наконец-то дождались. В новостях увидели, что здесь все открытие сегодня. И вот приехали. Впечатления только положительные, все замечательно. Швейцария вторая, по-моему, Швейцария отдыхает по сравнению с нашими местами. Так что мы очень довольны, дети довольны. Будем приезжать впредь. Ацы къахдзоныгътыл бырӕн бынат ис денджыз ӕмвӕзадӕй 2000 километрӕй уӕлдӕр ӕмӕ фендтаг у йӕ рӕсугъддзинадӕй, сыгъдӕг уӕлдӕф та ахъаз кӕны ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 17 январы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 6 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.